PMAY Urban Ahemso Scheme ke pachun ponjia putak cherok tok amai kangni. Koligawa long Agriculture Department pen chepatir pi ponsi sai chutiki arada tuma phan hanjang la pen matima chili ake joy pen keron pon. Krori sira lak trokep atangka irrigation scheme along lamki keklang. Bronson rong pila pen sikat tok bipia tumpen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram rong hang la pen MAC Richard tok bia phan kerap kachohang. Ingdeng Troxy Interpalipatar Sports Association Club League ningkan surinira inquiresia parman karlitang borsing ingti chikimo amen pen ke patu ke pangcheng. Kardom Pini Abirta than bang Pini limerina hansepi non arjuita birtang ton pen. Nijang Karbi Anglong hamren ahawar PMAY Urban Thihek pen PMAYU scheme angton pen ke patang pon plup jila pen mesen pen ke pachun pon thek jia phanpura phaikonini phaithong kep arani hamren multi utility building along cherok tok amai kangni pon. Bangso cherok tok amai ke phap pon along chetongdon hamren town committee maipu birenki so lapen Angton Ward Commissioner Lapen Chetongdon Borpu Lems Dun Maipu David Timung Hamren Town Committee Maipu Birenti Sopen Pangdakpon PMAYU Mate PMAY Urban Ahemso Scheme Chepalong Dun Jia Pan Penang Anakinang Sotlo Mate Documents Choklim Nang Jipu Kachetongdon Araratuma Pan Tan Pachinipon Urban Pulotang te PMAYU Ahemso ke Town Committee Ward ke Parlo Anatuma Pan ke Awar Sai Chuendun Me Lapen te bank pen kacharap asai dokok apot bank account lapen Aadhaar card choklim lo pulotang te kilong dun jiawar sai do lapen kobat ne jongsi Aadhaar card awelang pulotang te prapchin pen paselam pon jiapan hukum pipon lapen than pachini pon. Aadhaar card kasalam pon kya ke joy puta than pachini pon adon thu than paklar pon longle pata sitame ke choklima kenang sodlo puta than pangdak pon labang so PMAYU ahemso a model asonason do lapen model kachong wai pon mate kihot pipon atengsi hemso sitame kimrang pipon po puta puthot than paklar pon thu Berta pangdak pon hamran pen rostoming tikathar 365 News India. Dalamara ahawar lakahini kotori tokbi arong dong jem langso alangroy along ningkan surinira kretroxy lapen kriner kep aningkana parman kuti sira lak trokep raket thom adihin amuluk pen kepanong pipon irrigation scheme non puan take patang pon tek thedet ajok radatum kaningri ningkan plia prang labangso scheme ke pachun ponjia phan kon Contractor hun pangchua pan sai hodai pon lo wai phit sita ningkan pho pleng kai kai aphianta sai pachun pon thek thedet lo sai ki pachun pon thek thedet ajok sai chutiki haratum ko an ma ke rap ke long nang ji anta ale wang vedet ason si chethek long putara atum pen pherang ke athengno ningje don Adun tu perang ke bitung atum contractor hun pangcho pan karju pon ahot ke contractor pen ke claim pon boma hot running bill MAC recharge stock bi ahin pen ke khangdun check ajok alangli jungjung pen sai pachun pon uneded lo puta chathan pon alangli pen ke pachini pon ateng ke phan ner kep asai ke pachun pon theke bill ke release pon asonte ke dolang phaning koi anta patang pon thek ji puta pachini pon thu Kopia tepen si bil kang ton pon check lo ne sorkara hin pen rat aphan kira pon ang thek klang klesi tangka phalang no si rat akhi ke panahok pon ason si thek pon long putara ratum pen akoi pi pon thu Koma pang putong ke chok chelo ne lake mo apor si than po wai phitsita non amat ke rat akhi ke nahok ason siang thek klang lo putara ratum pen akoi pi pon la si hawar arat pherang ke thek no ning duk ning oi pen Dr. Sriyem Tuliram ronghang aphan tarlip dun si ahok akang sai pedopon si sai ki pachun pon pen rat aphan awar sai ki pi pon thujia phan ta chuning ripon pedo Berta pangdak pon dehuri pen Amos Inki 365 News India. Kanya tang gerong di. Athenili Laka tungke duinong dalamora laka di. duinong delamora habar
ดงยำหลังโซ dong jam lang so la bangso lang so long nili tumpan ai skim ke nang wan pidak sitame nili tumpan pinya nintal lang po ja ke long le pin la sai chu ti ki pan nili tum kisung kasiksa kwan ne ki du ke la karada tum kwan se lang chu teng ikun po kam nili patang te lo a holo la man ke non sida me na tum se me na le me khini pen theklong lo la pen non nang le tum ni la phang so bir ta na pi pen nili na tum aphan nang chi tong pen si nili non la nili klem bo ma kam along ma se nili wang pen nang tum han nang chi tong lo la si lang so kam ke tang te det aputha ka bang ke la son lo lang so kam ke total amount bang ke mane head work pen chenglok la kenel ka do pen chenglok ke 1 crore 63 lakhs ana tangka imondo asilang songbong pe 93 lakhs ke la no nili arjablu la head work la hello asi first bang ka nili lam de chethan po nili athema nili la so head work ke nili men pen si a lot ngale so product nili ji than prang po la sila da bang ke nili lanon kwan si kam claim bang ke nili nang tamana chethan thide sitame chok ki ma posi ma thalo asi nonal dum the kang long lo lang song bom pe nili 50% ke nili pinia ne payment long la lang so payment ke long le pena jok si nili kenang anak kami si hini nili patang te dolo nili la hai kam bang patang te bang ke la hai lo asila payment nili tum phan non pura me nili tum phan pipe asema lang so payment bang ke nili tum phan hala in charge ahin pen pusisa me irrigation IM ahin pen prefer me ni tum phan alam boy mate alam theni tum kilong phan te bang ke la ni tum local kum MSc Richard to be ahin pen si nili phan bang ke copy ning nang kang samse pen lo ne ba copy athe pen lo ne ni chini ne ni kam plan ve akama abuthak se be ni le phan so payment bang ni le phan bon check sia sat na bang kala ke stonson rong payment pe sini tu mikle stonson rong payment pen siklem lo la pen hapui hia sar bang kala ke medar hanse mane la bang so irrigation kami klem along bang amendo la guide bana bang ke stonson rong pilo hia sar bang ke la medar hanse lo medar hanse ke klem hut sira me ni tu pudun lo la da eso sanjib inti phante me pudun lo sira me koson ne la bang ke ni da chini ne de lo sira me lang so hut sira me ni tu ma kam ning kang samse pen jo ni tu than lo je la da bang ke langroi long men ki purang han ma se da mane ki buye bang ke la ke mane sang se hoi non da sang se de lo la sa lang bang ga hi ka prek la ko na ma ke ne le dam ni ma dam de se aro ka prek dam jo lo lang bang ke ke jo ne la pena ke ne la bang ke la ta isi bang ke mol sing terang pen jon ka thar phan si pilo hei cholo Koligaw along Agriculture Department penchipatir piponsi sai chotikiara ratuma phan hanjang la pen mati ma chilia ke joy pen keron pon Phaikuni phai thongkep arani Koligaw ahithi along Bharat Sarkar la pen Assam Sarkar atum Agriculture Department sai kia tuma phan hukum ki pipon ateng sai chotikiara ratuma phan ake joy pen hanjanga chili la pen mati ma chili keron pon Labangso chili Karbi Anglong arlo along Agriculture Department atum pen Keron Ponpom Ason si Borjan MAC constituency a Parman bang Parohini so se sai chotikia bang phu bang phia tuma phan ron pon lo Labangso chili Keron pon amaya long chetong don BLCC abari mai phu Bokajan Municipal Board adun mai phu Sundoring ti la pen rat sai klem bang phuatum chetong don Birta pang dakpon Bokajan pen Bisnu Lek 365 News India Pirthia oka kiso ki chulong lok pen na jok ke damtang Pini phai ke thomar ni pen kang bode di phulang milia ronga me kar lopson teranga chor idina milik pi alang like manghu pen train along dunria jok Siliguri West Bengal along ri an le dam roklo la so pen na jok a hema soratum di phuang kang atoka no an ri thailu sita theklong le da jok a hem tun pen manghu prong si dolo la pusona pora hot hin pen birta long si Siliguri along si dolo po birta ke long pen phai kuni ni phai kora throxiar ni
Chukihola Presbyterian Church Apro Pastor Clemente Rang pen Japon Linsi achor la penari sanghwa tum pen kangthum dam jepan damlo alang litum ning ka chithenaya bang phu halada ke do Operation Mobilization Ministry klem bang phu ke hai Julius Ingti pen chipaduk dunsi adimak longan pali dam pen niphaing korener kep arni hemnang pali pen achora kengri hodailu halada ke langkalana tumaphan karbia poho pen archote kangsi chipadi pon. News Desk Report 365 News India. Duarbaguri constituency ke parlo lindok rongpi arong amikar sika tok BP lapen Bronson rongpi atumpen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MEC Richard tok biatum apan kerap kachohang pedopon. Sika tok BP inut arta ningkan troksir kebra po arta asar pike sarki kripenajok thangnata choklem chodam un epin penajok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MEC Richard tok biatum apan nangrap vek thapusi chuning ripedopon. Athe Pini Arni anta sorkar pen ke sarki kriatum apan kerap pon non pu anta alang litum ke akerap long dun depin lang pusi pherang ke kahumri damahut nang chethandun lasinon Karbi Anglong ke chari bom ke theke ding atum ahin pen kerap ke long vek jia phansi chuning ripon lo Aduntu Bronson rongpi sitami Minister of Home Affairs Amit Shah denarong pathua klamalong BJP mas rally ke pado along ke wang ahut kidun pen men gari ke chetong der ajok choklem chodam un edet ajok kerap chuhang ponlo lapen alang litum ka chuning ri alam birta ke longpon ateng pen MEC Richard tok bi ahin pen kerap ke pale damapot kachuro sitami pedo pontu Daythor pen amo singti 365 News India si athik pi alam nili asar atum aphan kache thang mate kache ningri alam thekela hello nili kedam tang 2021 25 February arni dengawa meeting omisa program hot nili ladak dehuri pen meeting dunlo lase hapu na chiwa hot ladak hatikoli pu Baguri aparcho alo la solong gari hijan kachit tong along nilisame phodun nangkolo asake phodun pen nang pusitame niliarje ke hino igdaglo tut ke igdanglo pen nilikeng sitame dong keroi aban ai selo na so pen nili na pusi ani sitame ikeng harja ikeng timi asondo pen yok jak kong kang flang un den son la se Karbi Anglong sar Richard tok bi sinili phan sinang lang lo non mi ka chikrong lo sitame afran na songal de lo na son lo na se alang mi phan sitame choning ri lo kopene yo nili play sar piru phan sitame nili si kelang na ye akarian jo plang de lo sitame nili sitame hako okfran mi thu de lo yo dom phan nelang pon son te si choning ri pen Kardom sitame pelya Phaikuni ni phaithong kep arani arni kangsa por phahini rachti mapor malompen Palipathar Sports Association ke pathua klamalong ingdeng troxy inter club league football ke pathu ke pangcheng pon labangso inter club league karlitang porsing tia phanchi ke momen pensi pathu pon Kangpu Poncheng mate ke pathu ke pangcheng pon rong khelan FC lapen rong ke the FC atran angbong hen ke pathu pon mepik ajok apor ki hot pon ateng ECC goal chipisi chingbar detlo adun thu penalty chitur pon si rong ke the FC atum rong khelan FC atum aphan ke thom lapen hinia goal pen parem pon lo Kechengsi League match along rong khelan FC hin pensi Simon rong P best player anong e chepalong pon lapen nong e pajerdun Palipathar Sports Association working maipu Dilip rong par ahin pen labangso ke pangcheng poncheng league match ke pathu pon along chetong don Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Singh Ingti Surupathar BJP Mandal Committee maipu Lokhiram rong pi lapen chetong don BSA klembang phu lapen ratsai klembang phuatum chetong don Berta pangdak pon bokajan pen Bisnu Lekhe 365 News India Pini Abirta ke lapan sekang ton iglo ajo ke me Kardom